Anhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Oran mga tugang na pagkaaga, welcome po sa sendong programa ang Anhapot, digdi po sa DCGV. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin araw ngayon ng Martes. At sa 20 po kan Disyembre, kami po nagapabot garari din pangamusta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGV. Pauran, pero susog po duman sa latest mga tugang na advisory kan provincial government kan Albay. Resumed na po ang klase kung igwapang ngunyan. Buda kasabay po na i-resumir mga tugang ang trabaho nindo diyan po sa mga opisina kan gobyerno. May trabaho na, may laog na tabi ngunyan. Mga tugang 15 bago mag-abot ng alas 8 nin aga. May oras pa po mga tugang para kita dumalagan diyan po sa tuya tabi na mga dapat na trabahoan. Ngani po na day kita malate mga tugang sa satuyang obligasyon. Day kitang bagyo. Ano? Day po kita mga tugang ki bagyo. Day po kita ki low pressure. Day po kita ki low pressure. Day po kita mga tugang ki kwan. Day po kita ki LPA. Kundi sabi kan Pag-asa, ini po resulta mga tugang kan share line. Yan na. Pagsarabatan databi kan mainit asin malipot na panahon. Actually, yan po. So, tama ba? Susog duman sa pagipag-uron niya to. Iyan mga tugang sudating apod tabi sa Intertropical Convergence Zone. Iyan so apod mga tugang sa Inda kung nata binago. Kaya iyo tabi iyan mga tugang ana experience yan tangon yan. Padagos, ang pag-uran. In fact, hali ako ngunyan dyan sa sentro kan Legazpi. Naghanap-hanap ko tako yun ki pansit bato. Deh, kung nako adyon yun nalutong pansit bato. Wala. Buda, naghahanap ko kita ki bapa. Nag-obserbar kita mga tugang sa tuya tabi na palibot. Di po kita kinailing na, na-obserbaran niya to mga tugang. So, ano ini? So, pagbaha sa nagkaperang porsyon, nagtagalang kauna ang tubig ngunyan. Pero, kumpara kasuhapon, mas mahalang ka ang tubig ngunyan, mas mababa ang tubig, ngunyan tabing aga, digdi po mga tugang sa syudad, digdi po sa tuyang syudad. Nag-agi ako digdi sa may, unibagang kantukan, ano nga na, People's Marketing, pasiring sa SSS, digdi sa may pasiring sa SSS, may tubig naman, pero, tapos duman sa may, parte kang Orosite, maluya pa masyado kumpara sa kasuhapon. Kumpara mga tugang kasuhapon na talagang naging halangkaw masyado so tubig sa nagkaperang parte kan Legazpi. So, pero yung manggiraray, mag-ingat po kita mga tugang siyempre, ang pag-iiwasan tangon yan, mga tugang ang magkasipon, di ba? Iyo pang pag-iingatan tangon yan, mga tugang ang magkasipon. Tapag nagkasipon kita, purnada. Ang satuya, mga tugang na mga kuro Christmas vacation, party. Good morning, Tabi. Apot ko lang po sa incentive na pig-approve ni BBM para sa government employees. Kasabay po ang mga job orders. Ay, day po, regular employees po ito, napigasabi duman. Pero, ito po, day pa magkikasiguruhan ito. Itong bareta na dagno ka Direk Edwin. Plano pa man sana po ito. Dahil pa man po ito kasiguruhan para sa implementing rules na ngayon. Dahil mababa sa 20 mil. Plano pa man sana ito. Buda, ito nga dapat maklaro ito kung sisayang kasarabay duman na mga ngayon, national government agencies o kairiba dyan ang mga local government units. Plano pa man sana po ito napigadalan kan DBM asin kan gobyerno. Hello? Hello po, Tabi Kuya. Good morning, Tabi. Morning po, Kuya. Papa. Pagdating na tayo dyan, Kuya, siya gumako ang solar po, Tabi. Eyo, basta kung di pa ko digdi, pahanap na lang muna lang di kung sa Angel. Tayo ang po sa opisina ko, ha?
po. Okay, sige po. Mauran talaga, no? Mauran. Mga tugang, ha? Buda, so mga, dyan palan, ha? So, dyan tabi, mga tugang sa, ano nga po kayo ni? So, mga nasa dagat, ano? Ang, kuwan ngunyan, ang wave length, wave height, tabi yan na ukol, ha? Sa ibang lugar, ang apod kang balod, yan tabi na wave height na iyan, mga tugang hanggang tabi sa 2.5 meters, more or less, araw kang kalangkaw. Kaya, kwan mo na, ipinagbabawal mo na ang pagdalagan tabi kang mga bangka na saradit dyan sa dagat. Pero sa mga Dracula, medyo advantage, medyo advantage tabi sa mga Dracula. Okay? Kaya ingat po kita. Now, mga tugang, 12 bago mag-abot ang alas 8 nin aga. Para po duman sa mga donors kan sa tuya na wish ko regalo mo, sa aga po, ang unyang pong aldaw, magmauranon o dai, tabi, ilalawos mi na po sa distribution. Kan sa tuya na wish ko, regalo mo sa satuya mga tugang na mga aki. Ano? Kasuhapon, due to advisory kan sa tuyang gobyerno, tabi, kinancel mi sa distribution kasuhapon ta. Talagang mas makusog man mga tugang suran kasuhapon. Kaya po ngunya na aldaw, naka-ready po taon-taon na alas 8 din aga ang samuyang tropa, Sara Angel, buda sa iba pang mga pag-iriba mi, mapuuna po mga tugang kami mag-distribution. Maski mauran ngunya no ano man, tabi, mapuuna po kami mag-distribute. Gari, didi mo na kami sa haran ni pahaharayo tabi na mga barangay. Ano? So mga sponsors and donors na tabi sa wish ko regalo mo, salamaton tabi na maray sa Indo. Kaya ang target me, pon mo niya na 20 hanggang 23, before na 24, may pa-receive na tabi iyan kan mga aki. Buda, igaman si Kuya Nongs tabi, nung kanong Smith Shop, nin pig turnover digdi na 50 na pedaso na ham. Salbatan, amigo. Sinibot kaming kakahanap kay Sarayan. Pare pa, pinakiwalat bingo na sa imo. Pero okay na, nagkakuha kami kay freezer. Kaso, freezer. Kaming nakakasuhapon, kan dahil may linabo sa distribution, tabi, sa wish ko regalo mo. First come, first serve tabi ini na pwede tang ika-share mga tugang sa tuya tabing mga aki habang magde-deliver ngo niyan. Okay? Kaya tabi ko yan nung kung nagdadangog ay may text sinong madali lang ha. Kung nagdadangog ka tabi ko yan nung Merry Christmas tabi sa imo. Ngunyan aldaw diretso na tabi sa grupo. Mura sugabos tabi na mga sponsors ta dyan. Tabi, mga sabi ni Mading Angeli, good morning, dakol ako pansit ba to, pero ikan maluto. Igwa man sa harong Madi, kipansit ba to? Kaya lang, di talaga nakaluto. Okay, anyway, laman ako nagsayo mabaga kung halimbawa, magplano ka, magbit-bit. Okay, so yan po ma-spread na sa grupo ngunyan, Ligaspi, Daraga, Enerbar, magantabay lang po ha sa mga wishes tabi. Ngunyan, kasapon, ma-experience na kami. Tegwa kinag-send tabi digdi kan sendang mga wishes. Kampig text may kasapon, di nagisirimbag. May pick up po doon kami kasapon na mga number na nakasurat naman. Ano ba tabi cannot be reached? Baka po pwede na so mga magurang dyan, so mga so mga aki na may wishes tabi na tinaudigdi, pakiabangan po nindo mga tugang iyan tabi na kwa na
team. Buda pag nag-text po, baka po pwedeng anyway, dahil garo dahil naman kiklasing ngunyan gabos, ano. Paki-kwantabi nindo, paki-simbagon o paki-kwantabi ta. Nganing madali tabian, distribution me, ngunyan na aldaw. Iya po, nganing madali ta. Medyo nadipisilan man tabi so grupo, ano, nadipisilan man tabi mga tugang so grupo sa pagkuang kaiyan, sa pag-deliver, kung dahil nakukuha sa mga aki. Kaya ang gigibuho na ra angel ngunyan, makiki-coordinate tabi sa barangay council, kay kapitan, para mga tugang garimas makaskas na mamonitor kung send po dodorahon sa mga aki. Kaya baga naman sa requesta, sendo, pangaran, edad, ang importante po sa eksaktong address, buda po sa contact kun igwa. Kung na yung contact, okay man, pero kung may contact po, kung dahil contact, dapat eksaktong address tabi ang isusurat nindo. Ngani po na pag-distribute madali. Okay? So, abang-abangan na lang po nindo yan. Pero angel so aki ta, almost 500 na mga aki, na natabangan ta, tabi ko niya na Pasko. Dahil po yung mga tugang magiging matrayumpo, kung bako po dahil sa endo na mga donors and sponsors. Piraman san ako, piraman san na so aki so pig-adapt ko. Si Bipiglen, igamang kipig-adapt na mga aki. Kaya, success po kaini na sa tuyang programa na Wish Ko Regalo Mo, dahil lang po sa endo, kamutabi na mga paradangog ang nakatabang para sa success mga tugang kaini na Wish Ko Regalo Mo. So iba tabi na nagatod sa DCGB, kan sa endang sponsorship, so iba pinaga sa GCash, ano. Ay, Angel, mari pa i-acknowledge ta girara. Yan, sulista mo. Sulista kan mga sponsors tabi. Lingan daw ko tabi. I-acknowledge ta girara, ha. Habang mapuon ka mangunyang kang pag-deliver tabi. Ngara na lang, dahil nag-dimension kung peraso aki na pigi-sponsoran, tangani po na makwanta. Wow, pag ko naman, nag-shoot ka sana. Gusto mo pinasikat ako sa... Ngani na, yan, burukudong ka mo kan ayam. Okay na. Ready na sa Angel, nagchinelas na, baha man sa nangaya po. Salamatong tabi, ang araranan ko lang ini, tabi na mga sponsors ta, ngunya na aga. De ko na kayo i-mention so, kung perang aki tayo, pinakunta na ini. Pero gusto ko lang pasalamatan garay ka mo. Number 1, anonymous, donor niya to, anonymous sponsor tabi. Dyan sa Barangay Pawa. Ayan. Itago natin sa pangalang Yoli. Yan. Anonymous sponsor ta yan. And then, good for 20 children. Siguro na lagod, ha? Anonymous, tabi, ang first name niya po is Tess, 5 aki. Si Kuya Nongs, kang Nongs Meat Shop, na nagaparasinso ang negosyo, nagaparahiwas tabi. Kuya Nongs Meat Shop. Good for 20 children. And then nagapasaki ham na itinao para po sa mga aki na mainot na madideliveran tango niya na agad. Tagari, mayroon mga kung man sa barangay ngaya para full raffle. Okay? Tapos, Bicol Drug Mart, tabi, tulo. Then si Pading Benny Garland, sa pagikan Garland Eatery, Jacob Refilling Stations, Root and Tatar, Tagsararo. Dr. Jing Abad, nagadapunin 4 na aki. Tapos, anonymous po na taga DCGB, 2 tawo, susaro, 5, susaro, 10. Mas maray-maray so 10, mayaman-yaman ito. Pero taga-dap-dap tabi, so, yan, okay? Donor. Si Sir Aldin Tabi, 4, good for full children. Anonymous na may refilling station, 2. Si LB sa may Astrodome, 4. PYC Enterprises, 4. Sa Billy Family, sa Ro. Anonymous tabi na mga NUP personnel o non-uniform personnel yan sa campus ng Ola, good for 100 children. Si Mading Angeli sa Angelis Pizza, Angelis Pilinat. Angelis Pilinat dyan po sa BIA. Buda dyan sa Baditipol, sa may Ambangan Kan, Albay Astrodome. Yan. Good for 10 children. Tabi. Then, Anonymous James, 2. Dr. Alan Lucanyas, 4. Engineer Luna,
apat man. Dr. Melina de Guzman, 2. Josephine Abila, 4. PADRD, Sanggunang Panunsod Legazpi, 2. There was si Anonymous Jeril, Saro. Anonymous Doctor, Anonymous Rolly, Anom, Tabi na Aki. Anonymous Glenn, Tulo. Rodi Somtel, yan po sa Kabangan. Care of Doc Nuts, thank you, bossing. Rodi Somtel, Kabangan, Legazpi, ha? Boda easy lending, yan. Good for 10 children. Thank you, Tabi. Sa management kang Rudy Somtel. Magayon na dumanan, malig na katurugan, pwede pong mag-overnight, asin siring man, mga tugang komportable ang kwarto na katurugan. Yan. Tapos, sa mga employees po kan TR Construction, TR Construction, care of Manay Remy, yaw na po digditan, good for 10 children. Salamaton po. Regional Director Jimmy Bea ng Marina, good for 10 children. Good morning, RD Bea. Jimmy Bea ng Marina. 10 children. Tapos may anonymous po na 2. And then anonymous lawyer, 5. Yan. Good morning, Attorney Norley. Book Tides Rest to Grill, Tectone Subdivision, Barangay Rizal, 2. Si Ate Zaira Peralta, 2. Generosa Rances, maski sa Enpod 3, Food Cart, Saro. Anonymous, si Bossing Nick Rigachuelo. Yan. Tulo. Good morning, Migo. Si Mark, Tabi, Anonymous Mark, 2. Si Anonymous Manay Meli, 5. Anonymous Tabi na Padi, 4. Ed Avila, 2. Dr. Limos, Dr. Joanna Limos, 5. Attorney Tin Longgabela, 4. Si Attorney Tin, matuwang ini ba ko, di ba? Matuwang na magresibot ng yan. Kung di o, tuligaro na yung buses, kagrat kasubang sa party. Guevara Subdivision Boys, 2. Anonymous Jen, 4. Taga Santo Domingo ini. Saro sa Magayon sa Santo Domingo. Si Lawrence Tabi, igamang kisarong aki. Si Sir Medardo Monreal. Good for 40 children. Medardo Monreal. 40 ang aki, Tabi. From San Diego, California. Jess Rizari. Sir Jess. Police Major Jess Rizari. Retired. 7 children. Anonymous lady po na tawagin nating pangalang Ate Rides. Yan. 2. Tapos sa Anonymous Paco Daraga, 2. Anonymous Ed Saro, Anonymous Chowi, 2. Anonymous Gemma, 2. Daraga di Enterprises Employee Saro, 2 pala, sorry, 2. Eduardo Ray Ramoso, Busing, Maray na Agatabi, 10. Si David Yui Anom, James Enrique Yanson Pointer, yan. Sanggatos na aki, Tabi. James Enrique Yanson Pointer, Sanggatos. Si mismo ang gato digdi sa DCGB si Amigong Reg. Natulog mismo sa DCGB sa indang donations. Laika Wongson, Tulo. Brian, 10 Tabi na aki, St. Agnes. So sa kahira St. Agnes, sa Kuan Angel, winalat bagay ni sa Kuan, sa sa guard. Yun na-pick up na ini. Anonymous Nakano, Pamilya Nakano, Tabi dyan sa Bitano, 20 aki, salamaton po. Si Anonymous employee po ng Bicol University for Children. Okay, yan Tabi mga tugang an sa tuya na mga donors ngayon na pag-aaga, digdi po sa tuya na programa sa Wish Ko Regalo Mo. Salamaton po, kaya uliton ko lang po na ngunya na aga, mapo na po sa pagrondaan sa muyang mga pagiriba, para i-distribute mga tugang sa tuya Tabi na mga wishes, mga regalo sa mga kaakian. Baka may gusto mag-volunteer dyan, may gusto ngayang magtuwang, ititiwala mi po sa endo ang regalo, para maka-distribute kita in matapos ta nasa 800 din na mga aki Tabi na i-distribute kada barangay, Legazpi, Daraga, may taga Kamalingani, iguang akong nailing na taga Santo Domingo. Tabi ngayon tabing aga. Hopefully matapos yan hanggang Tabi pitsa 23 kan sa Friday kang Disyembre. Okay? Sige po, mga tugang mientras tanto, report muna tayo. PNP Bicol as in gobyerno probinsyal magtatabangan para masiguro ang kaligtasan sa probinsya.
report mga tugang kay Ans Galero. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, talagang mas pagpapakusog niyan kan gobyerno provincial kan Albay ang pagkikipagtabangan ninda sa mga law enforcement agency para masiguro na talagang ligtas ang mga Albayano, Pasko man o bako. Inian tinaunin doon ni Gobernador at ni Edsley Grex Dagman matapos na makipagtipon ini kay Police Brigadier General Rudolph Dimas ang Regional Director kan Police Regional Office number 5 kung saan napag-ururunan ang mga dapat natutukan na bagay dito sa probinsya kan Albay siring nasanakan na influensya kan illegal na droga, domestic violence, insurance sa asin iba pa, lalo na ini mga traffic violation. Sigun kay Lagman kinakaipuhan ng gadninda ang tabang bako sa nakan Albay PPO kundi mas kina mismo kan provincial regional office kan PNP Bicol para ma-realisar ang siring na bagay na maatinir nakatrangkiluhan sa manailain na parte kan probinsya. Sa ibong nalado nagtauman si Police Brigadier General Dimas ni nabilog na asigurasyon na sinda mapadagos na mataunin tabang sa gobyerno provincial kan Albay asin man susuportahan ang mga programa sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Nagahagad na sa naning operasyon ang pamayokan PNP Bicol sa gabos na mga LGU pati na mismo kan Kapitolyo natabangan man sinda sa indang mga kampanya kontra sa kriminalidad. Yung tabi VP ang informasyon kay Bahan si Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you, Ans, sa report. Hali jam sa luwas. Mauran pa dyan, ano? Sige-sige pang uran, ano? Padagos ang bagsakang uran. Mga tugang sa tuya na palibot. Pero anyway, di po magkakaulang. Mga tugang sa mga pag-iriba para i-distribute ang mga regalo. Mga tugang niya na pagkaaga. Digdi po sa, ano yan, digdi po sa tuya. Tabi, mga tugang sa DCGB na. Mga ipinagkatiwala nindo na mga regalo. Okay? Alas 8:04. Mga tugang oras po sa Pilipinas asin sa DCGB. Ang mga impormasyon na sa indong nadangog atod sa indo kan mga minasunod. Revicon, ilabas ang multilakas Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paghanap ay world-class at abot kaya, Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. if symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. Si Vice Mayor Hector Loyola kan banwaan ning uwas maugmang nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon sa gabos. Sa ngaran kan bilog na miyembros kan konseho asin lokal na gobyerno kan uwas, ipinapaabot niya ang humilding intensyon na maserbihan kamo sa abot kan sa iyang kakayahan para maski puro paano gumian ang pighahampang nakadipisilan sa buhay. Dakulaon ang pasasalamat niya sa mahal na Diyos sa oportunidad na ipigatang nindo. Sa ikauuswag kan namumutan niyang banwaang uwas, siya mismo pirming nakasuporta urog na sa ngaran ning karahayan. Sa liwat, si Vice Mayor Hector Loyola nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang
ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Spray o bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Sa ibong kanhagyat nin panahon, tarakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, ang Ako Bicol Party List dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan Ako Bicol Party List sa pangenot ni Congressman Zaldico asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Masama pakiramdam ko. Pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kilohertz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, bagatugang 10 minutos tabi bago magabot ang alas 8 nin aga. Nagaharalatan gud ngunyan kan mga benepisyo ano diyon, di ba? Sa mga opisina kan gobyerno, sa opisina kan pribado. Pero alat-alaton lang po nindo yan. Pag sunerte ka mo, may mga announcement baga ang gobyerno na pwede pong mangyari ngunyan aldaw. Ang ngunyan po na before magpasko. Okay? Good morning. Nataday pang kuryente digdi sa Our Lady's Village, Bitano. Pon alas 3 aga sa ngunyan day patabi. Sige po ipaabot ko tabi ini ha. Ipaabot ko tabi ni. Duang aldaw na tabi or digdi sa Villa Hermosa. Yan. Sige po. I-check tayo ni. Listening from Bangkiruhan, Merry Christmas po. Ingatan bandala dama sabaw. Okay, sige po. Okay, sandali. Tamay apod. Hello, good morning. Hello, good morning. Pwede pa magpalista? Ay, tapos na po, madam. Tapos na po. Tapos na. Sayang. So, sa wish ko, regalo mo. Budampig, ini po, para sa akin. Bako sa gurang. Naku, manali ako. Sisay. Pamangkin ko ko taan na to. Di tapos na. Oh, tapos na po. Kang pa. 2 weeks ago pa. Bisa 12 pa. Iyo. Sa masunod naman. Next year naman. Oo. Kubuhay pa ako. Grabe pasali ka. Okay. Bala ka. Sige, bye-bye. Merry Christmas. Kaso, sarong aldaw, nagkausaki, gari problema, mga tugang sa mga parasakay sa aeroplano. Initabi na code para sa, yung bagang pagmasakay ka baga sa aeroplano, diyan baga sa boarding pass, mailing mo ang code, ngaya, kung hali kang Manila, mailing mo diyan, ngaya Manila Legazpi ka, LGP, tapos dash MNL, tama? MNL, Manila yan.
Tapos kumauli ka man haling Manila, mailing mo duman sa code MNL LGP. Di ba? Now, may nag-request mga tugang na baguhon sa code para sa ticket kan mga eroplano, mga tugang na imbes na gibuhon na Manila LGP, ginibo mga tugang na DRP. Gusto sabihin kan DRP daraga, pero nangalas nga na ako, tanatangan ako DRP, dapat gawin nga ako DRG. Kundi, ang itinaw databing code para dyan, mga tugang, iyo databi ang DRP. Now, igakiday nakaisi masyado, mga tugang kan sinabi ng bagay. Di pang magkabarayaan duman sa Manila. Tapi ka para announce ngaya duman sa Ninoy Aquino, mga tugang sa Terminal 2, Terminal 3, ngaya passengers ngaya bound for Daraga. Ngaya kung ano piganos baga ngaya is now ngaya ready for boarding. Dahil man pinag-iara si kaso yun, ang pagdangog karaga. Ang nakabugtak duman sa sendang ticket, LGP. So ticket mga tugang na pinurchase bago mag-December 16, ang nakabugtak yun, Manila, Legazpi, Legazpi, Manila, vice versa. Yan ginamit sa ticket after na kan December 6, 15 o 16. Di nakakabook online Di nga ni di nga ni po nagmamatch mga tugang sa code. Na imbis na LGP, DRP palan. Kanay nag-match, nag-upload mga tugang sa mga binakalangkan ticket. Ang advice yun, kay puha na lumuman ka sa airport para makabook ka in advance o dapat ipayos man ticket mo kung may baggage ka. Taday po day po mga tugang nag-reflect duman sa system kang airline. Pero sa mga ticket, binago na po. Huto nga rin sarap may mga tugang na kamidbid, nagmaguli ko niya na aga, pa Manila, Legazpi, Daraga. Legazpi, Daraga. Haling Daraga to Manila. May 20 kilos siya na baggage. Di yun nakukuha sa ticketing office sa 20 kilos. Nakabugtak, Manila, Legazpi pa. Bako na minanual na sana mga tugang sa record. Siguro ang pangapudan ta sa kaap, baka nagdadangog sa kaap, buday ba pang mga government agencies dyan na involved dyan. Dapat gayon, inform nindo ang mga airline companies na ayuson po ang sa inda mga tugang nakwan, ang sa inda tabi na system sa computer. Buda nangalas nga na ako, natakay po pang baguhon iyan na code naan. Tapanong rason hindi ko kamong nagdadangog mo niya, pwede ka mo mag-react tabi. Although tapos na ini, dito na mabago ini. Approve na kang international, airline, something, yan na code na iyan. Kung anong kasugpon, international aviation ka dito, airline aviation, kaya. Nangalas ako, natakay po na bago, binago nga yata, ang Bicol International Airport is located mga tugang in Alubo, Daraga, Albay. Doon naman nga sa Legazpi, kaya binago. Sabi ka ibang kauron ko, natangayari iyan na airport sa Manila, nakabugtak sa Pasay. Natangaya so, Diosdado Macapagal Airport, yaon sa Clark, Pampanga. Di ba? Hello, good morning. Hello. Yes, Migo, good morning. Sinimbag mo na sa sasabihin mo. Sinimbag mo na? Sinimbag mo na. Ikot ang sasabihin mo. Sa Manila International Airport yan nasa Pasay. Dahil mo sa Manila. O, taduman nga Migo, sa Cebu. Nasa Mactan baga sa airport, di ba? Yun. Tapos Cebu baga ang kwan, Cebu baga ang Manila, Cebu, di ba? Bagay ba ba? Pumalanding ka sa Mactan area. Magayon ba ba kung
Legazpi ta. Kung tutuuson, iyo bagang capital kang Albay. Yan, kuta na. Kudi, nangalas ako, taday man kinag-oppose lamang ka ang kan iyan, pig-irisipan kan ibang local official yan sa Daraga. Siyempre, na-approve man kan, kung minagiban sa public hearing yan, kan kaap, o kano yan, so, international aviation. Malamang. Kaya mas nangyayari sa nakuta. Actually. Yan ang ito. No comment. Oh, sige, Migo. Salamat. Salamat, di ba? Oh. Nagkausap kariribukan lugo. Ata, may dit pang mabayaan sa aeroplano. So, nagreklamo pa din sa kuya. Kuya, nag-ugat-ugat kita ram. Tampag nagong junior, karaga, bako daraga, karaga. Batang ipariw ang sound. O, nga pwede nga yan na. Gibon nga yan na. Manila Bicol BIA. Di ba? MNL BIA. O kaya BIA, tabi ko anong pwedeng isugpon dyan. O, nata, may diferensya kung i-maintain ta mga tugang na Legazpi ito. Anong diferensya kaya ito kung na-maintain na Legazpi? Siyempre, bagamado man ka sa Legazpi, di ba? Alika nga Manila. Pasayin ka, ay mapa Legazpi nga yan. Ang landing niya ka, dyan sa Legazpi, sa Albay. O, natagay puntang baguhon. Ano man ang impakaiyan sa Daraga kung binago mong pangaran? Sige daw. Naghapot lang ako. Baka po may ideya ka mo. Baka po may ideya ka mo kung ano. Ako ba kung ideya kung apera kang so tama so justification na ang Alubo, ang airport, nasa Daraga. Pero kung bago man, ano ang impakaiyan mga tugang sa may nailing kitang kuwang kayan. Ngayon sa turismo, may nailing kitang epekto kaan sa turismo o kung ano indatabi. Baka may ideya ka mo. Ako, o kung bako man, talaga naman mababago ini, dapat gawin, ayusun tulos ang sistema kan mga airline companies ngani na maging konbinyente sa gabos na pasahero. Hello? Hello? Hello po? Hello? Hello? Hello, good morning. Nagputol-putol po, bossing. Hello? Hello? Dapat yan, Albay. Albay, pwede man, di ba? Albay. Mas pwede man kuta, di ba? Ang Cebu, bako man ito sa Cebu City, Cebu Province. Inyan, yung mananggad, sir. Yung palaan, may point, tama ka palaan. Ay, naputol siya. Hello? Dapat ko ta ngaya, ang binugtak ngaya, Albay na sana, ALY. Di ba? Mas managid ko ta kung ang ginamit ta dyan, imbis na kung habotang Legazpi, gamit, do not know bata siyempre may rason na kung nata ginibo ini, okay. Sabi kan texter ta, 8482, wara man tab iyan kiimpak sa Daraga, paik-ik man sana iyan kan isang sarong politician. Inda ito. Nata ang Naga Airport nasa Pili. Yes, nga ni palang junior. Nga ni palang sarap pa, di ba? Pag nagsakay ka sa Manila, ang nakabugtak mo Naga. Bako? Naga. Nata ngaya ang Pili Airport, Naga ang nakabugtak. Di ko natandaan sa pagsakay ko kahit kan ako nagbaba sa Pili, Cebu Pacific. Pero ang kung talagang, gano'n Naga nakabugtak naman sa area, di ba? Na ang airport, diyan po sa Pili, pwede baka sa Pili, pwede mag-request, gibuta ngayang Pili, imbis ngayang Naga. Sabi ka, di ba, santol na sa nangyaybiyo, patapareho kahoy. Bago nagkaso din karilibungan, so system sa computer, mga tugang, dahil pa na-update. Di ba? Marikon ma-update lugod ko. Dapat ko bago nag-implementar, updated na gabo sa system, nga hindi po na rin malibong. Di ba? Nag-effective December 16 sa implementation, so system kang computer, dahil pa kaya, bago pa kalarado sa ibang mga pasayro. Hello? Hello, Miguel. Yes. May karaw siya. May karaw. Saan kang pupunta? Airport? Daraga?
Din na yan. O, doon yan. No. Joke man siya lang. Ay, sige, Migo. Tama, Migo. Albay. Albay ko talaga na appropriate, adi. Tapos ang abbreviation ALY. Iyo man nga doon naabangan ini ha. Dapat ko ta albay ini. Ali. Mahali ka ba ba? Din ka nga pa. Ali. Para pasaway nga ni mata-mata malipot. Sige, Migo. Salamat. Ano ito? Mas midbid tabi ko ta Legazpi, the capital city. Di ba? Dapat saan? So dati sa capital province yan Albay, Legazpi City, Naga Kamsur, Kamnorte, Daet, Amaktan, Cebu. Yan, okay? Mataram, ano ini? Kaya naman niya, politika. Ay, di ako nagsabi Sabi ni Mamanji, please coordinate with CAAP so you will have better understanding of your issues regarding the airport. That has now the Code of Daraga. Considering that is located in Daraga. Dahil sa Tabago, syempre, maninibago pa. Thanks and good God bless. Sabi ni Mamanji na Morcoso. Iyo tabi Mamanji, Kasubanggi, bago kami nagburulagan, may sinful gathering kami Kasubanggi, nagkaraon-kaon, arogaan. Nagtugon ako kara Angie, buda kay Joshua. Kaya rinipot na ni Joshua Kasubago. Tapos tinugon ko man si Angie na i-coordinate sa CAAP. Iyo. Sana makuhatang ko niya na aga so CAAP. Naka-schedule po so CAAP, Ma'am Angie, for interview ko niyan. Ay doon na kung makuhata so CAAP para po may paliwanag ini. Iyo. Anyway, tama ka dyan. Bago pa kaya na mamaguhan. Pero dapat ko ta sa mga airline companies, pag nag-announce ka duman sa Manila, ngaya, kung Daraga flight, di ba? Ngaya, Manila, Daraga. Dapat ko ta, lugod, sugpo na maski ba ko na sa boarding pass o sa ticket, pag-announce na lang duman, di ba? Ngaya, passengers ngaya, bound for Daraga. O former, ngaya, the new name ngaya, di ba? For Legazpi. Gararo ko ta kaan, ipapaliwanag ko ta, di ba? Or ngaya, bound for Daraga ngaya, di ba? In Bicol International Airport. Garano dapat susugpunan ko ta kang nag-announce duman sa mga airline companies ta naglanding digdi. Para mas klarado duman sa nagdadang. Totoo talaga pag tabaguhan nagkaigwan ng karilibungan taday pa man aram kan iba. Diba? Sabi ni Angie, waiting pa ngaya po kang response kang CAAP. Wala pa, tabi Ma'am Angie ki response so CAAP. Sabi man ni Angie na galero. Okay? Reaction tabi. The code that DRG is already taken ticket code. Bako po DRP actually. Hinapot ko si Kasubanggi, si Joshua Kanago. Natangan niya ako ta DRP. Bako na DRG. Hindi nga sa tinawag ngayang code kaya na international aviation na yan. Tangan ako dapat nga DRG. Nga po DRP. DRP ang Pangulo. Okay. Digi sa Tabaco, Iguaman Airport sa Barangay Marerok, pero naglalapag duman sana mga iniman asuwang kan kapilyuan kay ni. The code DRG is already taken, the ticket code. Nata-arog kayan kamong mga taga Legazpi. Habo magpadaog sa mga taga Daraga. Ang airport nakakaag sa Daraga, kina muto-muto kamo, ngunya naliniwat na sa Daraga. Kaya nga ni bakong DRG, taang DRG, take na na sa DRG, kaya giginibong DRP. Dagit pala din nag-text na, natangaro ka mong kumata. So dagit nga. The code, DRG is already taken code. Natarog ka mo ka ng mga taga-Legazpi. Habo ka magpadaog sa mga taga-Daraga. Ang airport, nakag sa Daraga, kina, mamuto-muto ka mo. Ngunya naliliwat ng Daraga. Ang point po digdi, iklarado kang mga airline companies. Tadi sabi ko, bagay naman mababago ini. Tayo na yan. Inaradalan bagay yan, di ba? DRP, gustong sabihon, Daraga. DR pa. Ay, blood ining sir. Busing, bata maura, nagaprais ba na? Tidak. Uro istorya masay, kapara blood ka. May pagdaragiti kami.
Relax, boss. May nainggit pa, no? Ng taga-neighbor or may daiki tropa ang daraga kasi wala man problema kung saan ang albay ang BIA political rivalry. May changes kaya in politicians misaligned ang signatures. Yan, okay. Mga reaction dyan, ha? Ito, WNP ang code kang naga, VRC ang Virac, da MBT ang masbate. Ayun baga. O nga, WNP ang code kang naga. Ayan. Okay, salamat po Di magparamin yung politika. Di taman aram ko yun na nasa likod kayo na politiko. Okay. Kuya Hen, dapat Legazpi daraga. Data, sabi ko baga sa bago, dahil na mababago yan. Kaya dapat gusto makauron mo yan sukaap, pakiurunan ta, nabagon sa pag-announce, iyo nakabugtak yan sa ticket, sa tuya na kwan, sa tuya na so boarding pass. Pakiurunan sa mga airline companies, tabago pa sana, mga sambulan gayod, ang pag-announce duman sa Manila, tabi, i-explain. Diba? Ngaya, passengers bound for Daraga. Ano kaya? Ngaya, Bicol International Airport. Diba? Garoon ko ta kayan. Ngayon na mas klarado, bako na, bound, sa bako man masyado pa, buda, batang audio baga sa mga airport, mga tugang, medyo bako klarado, di ba, bako klarado. Kaya nagakaigwa ki problema. Sa Naga kaya, WNP ang code, pero nakaagman giraray ang Naga Airport, Sabi kan texter ta, sa Naga daa, ay si Manay Hilma, WNP ang code, pero nakakaagman giraray, Naga Airport, diba? Na nasa pili. Ako mas na ini, it's just a matter of communication, tabi. Communicating mga tugang the right information para matuod ang tao. Tabago, dengan po nababago. Amigo, anong mall ang registration kan Comelec ngunyan? Ay sa Pacific Mall, tabi. Sa Pacific Mall. Pacific Mall, maliang taon ni si Madam Cynthia Tumanot, apudan ta daw. Kaya nakuha na ni Angie, sa oron may kasi, Madam Cynthia Tumanot. Yan, Ilang luwens, pakiururan ta, na dapat maklaro ang pag-announce. May nagkakarilibong pa, baka simbagong kita ni Madam. Ma'am Cynthia! Good morning. Good morning, Ma'am Cynthia. Si Henry po sa DCGB. Yes, sir. Ay, ma'am, pasinsa ka na po. Nagprograma kaya ko, in-order ka ngunyan. Paano kaya? May mga passenger na nag-request, tabago baga po sa area code sa BIA. Okay. Instead na Legazpi baga, DRP, DRP tama? Opo. Natapalan ma'am ta DRP ang code, imbis na DRG. Take na po ang DRG. Yes. Parang ganun po. Yung mga selection, yun ang pinaka-nearest po. DRP, opo. Yan, opo. Kasi may mga kahapon, may mga kausap kami ng mga passenger, nagkaroon ng kalituhan, yung mga bumili ng ticket na before December 16 yata yon. Oo. So pag sakay doon sa Manila to Legazpi, medyo hindi masyadong, sabi ko nga, tingnan yung kanilang mga yung mga kanilang mga yung pass, boarding pass. Kaya lang medyo iba siguro hindi masyadong tiningnan. Naririnig yung announcement na DRG o Daraga, bound for Daraga. Hindi masyadong nakuha kung saan yon. Medyo may mga ilan na muntik nang maiwanan po ng eroplano. Hindi kasi sige po, Ma'am Cynthia. Matagal na dito, siguro mga months ago. Nag-issue ng IATA code. Opo. Yung ating IATA, and then we already communicated that sa airlines. Opo. Matagal na. So yung implementation lang nangyari nung December 15. Yes. Pero supposedly dapat in-inform na ng airlines yung mga kanilang passengers. Correct. Kasi ma'am, ang sabi nga ng kausap namin, sana daw pati pag-announce doon sa Manila o kung saan man mag-a-announce, dapat iklaro muna na itong bagong pangalan ng DIA sa nating code natin for Legazpi, ganon. Sige, iyan na lang namin sa mga airlines kasi sila naman yung nag-a-announce. Nga po, ma'am. Kasi naririnig yung mga passenger yung iba, muntitang maiwanan daw the other data. Bumili ng ticket sila before 16. Nag-a-announce daw ngayon, passengers bound for Daraga. Okay.
Ang narin nila, baka nga karaga. Ayun po, sige po. Opo. Mabalos dyan sa na yan, Feedback. observation na yan. Iya, Para opo. ma-correct natin. Baka yung announcement po doon, i-clarify ng mga nag-a-announce. Oo. Sige. Another, ma'am, pwede po maklaro sa mga listeners natin kung bakit po nabago itong code. Although, nabalita namin ito the other month last month pa. Pero pwede pong ma-explain uli sa mga listeners kung bakit nabago po yung code instead na Legazpi o LGP? Actually, because yung ating old Legazpi Airport na decommissioned na. Yeah. So, so proper lang na kailangan mabago rin yung ating IATA code. Yung ating ng IKO code RPLK. Oh yeah, correct. Pero pagdating sa IATA, RP, excuse me, ano ba yan? DRP, oo. Oo. Kasi ma'am, yung sabi ng iba, katulad ngayon ng Pili Airport na nasa Kamsur, di ba? WNP yata yung code sa Pili, di ba? Come again, sir? Yung code yata sa Pili is WNP, tama? For Naga. Pero ang nakalagay doon, Naga Airport. But the airport is in Pili. Di ba? Kasi yun ang publish natin sa AIP. Ayun. Information Publication. Ibig sabihin, kahit saan ka sa banda sa mundo, pag sinabing WNP, that is Naga. Yeah. But the airport is located in Pili. Tama? Yeah. Yeah. Oo. Anyway, sabi ko nga kanina, medyo mahirapan pa kasi bago pa lang, 'di ba? Kailangan pa ng counting tsaga. Pag may mga changes. Oo, kailangan pa ng... Pero magandang observation po yun para ma-correct natin. Pati nga po, ma'am, yung mga may baggages baga na 20 kilos from Legazpi to, from BIA to Manila. Kahapon, nahirapan din kasi, ang karamihan baga mag-online check-in, di ba? So, yung ticket na nabili before 16, you have to go to airport, they have to go to airport para doon na mismo mag-check-in kasi hindi daw ina-accept sa system yata yung dati. Nila. Opo. So may mga hitches talaga pag mag-i-introduce ng to. Yeah. If I may. Yes, ma'am. Mag-start na yung mass namin. Sorry, ma'am. Sorry po. Sorry. Thank you so much, ma'am, ha. And paki-feedback na lang po sa mga paki-feedback na lang po sa kanila. Thank you, ma'am. Thank you po, Ma'am Cynthia. Alright, thank you. Madam Cynthia Tumanot po ng Kaap. Di ba? Yan ang paliwanag. Actually, na-report ni Joshua, I think November pa di ba? November pa, na nagbago ng Ngayaki area code, di ba? Na nagbago ng Ngayaki area, ki code para sa flight. Kaya lang, siyempre, na-post mi man social media, siguro kulang pa sa information talaga, di ba? Kaya, di mo na mababago nito. This was approved already, mga tugang kang international, itong IATA na pigasabi ni Madam Cynthia. Okay, so ang kwenta lang kayo ni, taday na babago, mga tugang, tayo na ini, magtuod na sana kita. Di ba? Okay. Ito, sabi kan sa kuyang amigo, in addition to the place of destination, we must also remember two things to avoid confusion in the airport. Flight number example, flight 5J323. Time of flight, these are clearly indicated in your plane ticket. Yan, eksakto po, Attorney Alvin. Actually, so nagreklamo ka sa po na kauron mi. Ako talaga, ang advice ko is to look for the to check the details in your boarding pass, di ba? Sabi ko, na-check po nindo, have you checked, sabi ko, your boarding pass, ganon, etc. Sorry nga, hindi ko nga yan na-check, at saka hindi ko nga talaga alam. Sabi ko nga madam, next time po, pag may mga ganon, ako nga, kapag ako nagbabiyahe, kahit na alam ko na kung saan ako papunta, pag naupo na ako dyan sa terminal baga, dyan sa departure, maupo ka, nire-review ko yung kwan dyan, yung ticket, at saka yung, ano yung tawag dyan? Boarding pass, nire-review ko yan para mas, di ba, mas klarado po sa atin. So these are clearly indicated daw in our print. Yung tabi, itong tama, Attorney Alvin, tama ka dyan, di ba? So, bata baga sa aeroplano, pag naudyan ka, pag sakat mo sa aeroplano, piparakpakan baga. Okay na? O klaro na? At sabi ko ka sa pag-inibaga sa banggi, hanggang ganyan dito na ko sa Kaap, it is share ta sa publiko.
DRP dahil Daraga Legazpi. Good morning. Okay, sige po. Anong Darna International Airport? Ang sabi mo, Jer, latuzunta ka dyan na. Ito. Kung siring tibaad mabulta giraray sa Legazpi Airport, LGP, tamas maray, harani, pabor. Aday na po, migo. Ining nandikomisyon na po sa airport ta dyan, sa domestic, di sa may Bagtang, di ba? Diyan sa may Inutan, sa may Tagas. Dahil na po yan. Yan nga na ang plano ka iyan, tagari, I do not know, kahit tumaga ka ma-interview ta kaan si Gob, kasi siya nakatukaw bilang gobernador. Plano niya iyan na i-negotiate sa kaap. Tayan po, baka ang property kan lokal na gobyerno, property kang garo DOTR, Department of Transportation, under kaap. Kaya gari ini-negotiate iyan kung anong pwedeng gibuhon dyan, i-bidding, gibuhon na business hub, o whatever. Kaya lang di ba nalawos ta, ano yan? Dahil na po si Gob Rosal, mga tugang, we do not know kung anong plano ni Governor Grex. Aputon tapos si Governor Grex kung anong plano niya dyan tabi in the future. Sabi baga, baguhon ang albay, kaya binago yan. Ang City Hall nga ni, baguhon naman, darahon na sa, nata sa BC Base, hindi pa na. Dapat ang ngarang kaiyan sa Legazpi International Airport. Ay supposed to be kuta baga. Ang ngarang kan is Legazpi Airport. Kundi yaon baga sa Daraga. Kaya sa Lubo, kaya ginngaranan na lang na Bicol International Airport. Okay? Nata nga niyang apod Bicol International Airport tapos dahil man kinaglanding na international flight, puro domestic lang. Iyo, trato pa ng observation mo, may problema kita sa runway. Ang runway kang airport halipot. Di pa dyan kaya lumanding ang mga Airbus. Ano yan? Mga Boeing something. 747 na mga Draculaon yun aircraft. Di kaya halipot. Buday, igwa pa dyan kikuan. Igwa dyan mga tugang kiposte kang tower kang NGCP. Na apektado ito. Dapat damahali ito. Yun ang problema dyan. Runway. Tower. Dapat mahali para mag-extend tabi kang runway. Kaya, mahirapan talaga dyan na maglanding ang mga international flights, lalo na pag mga Dracula na mga eroplano. Okay? Yes. Nasa linya na. Okay na. Tapos na ba ang mga reaction? Sige, pangarabot. Considering, okay na to. Okay na, nabasa ito na. Okay na. Tingnan natin muna. Baka igwa sa Facebook. May allowance, aday ka magiro dyan. Tapos untang ururon. Anyway, nakauronta naman mga tugang sukaap. Yan. Okay? Nakauronta naman sukaap. Na-explican na po ni Madam. At so gusto tang so purpose, kung natapig di-discuter tayo ni, na ipaabotan na sa kaap para may paabot duman sa mga airline companies. Okay? Underground cabling ang solusyon ka na naisipan ninda. Iubaga pa di. Tama ka dyan. Kuta. Adi. Iyan ang kuwan. Iyan po iyan ang dapat na mariparo dyan. Kaya, tabi, naipabutan naman sa purpose kay Madam Cynthia sa kaap na pag nag-announce naman sa Manila, tabago pa sana, i-clarify yun tulos. Di ba? Yung masang solusyon dyan. I-clarify para magkasinarabutan. Okay? Sige, tabi. Okay na? O, klaro na? O. Sana rin nakireklamo na magluwas. Takasapon talaga, sus ko, apat so nakauron ko, tabi na nagreklamo. Kaya nga ako, i-discuss ko po sa aga iyan. Ipaabot sa kaap ang feedback nindo. Okay? So napaabotan na ang purpose kaya mga tugang, aramon ta na ang report. Hali po dyan sa luwas, kay si Lowens Barcena. Come in, Lowens. Good morning. Lowens? Yes, go. Come in, Lowens. Naglulus ang connection ni Lowens, ha? Sige daw. Bayan, Lowens, hindi ka magiro. Tayaon ka pa, manday ka ba napuputol, eh? Good morning. Pikon itong nag-text sa imo na, ay, wag. Okay na? Basta na ta. Ikaw man sa kidiretso na magtaram. Diba? Gari nag-agad ki 50 million ng NGCP para ma-relocate ang mga tower dyan. Iyo po, magasto. Pero I do not know the amount. Hindi ko po aram na pigsabi mong amount.
Pero talagang may expenses po yan on their part para malilocate ang mga tower ninda dyan po sa lugar na iyan. Buda, pag iyan relocate mo, Salbatana, igwa yang impact mga tugang sa palibot. Tapos Okay so, distribution kang kuryente. Okay na, Lawrence? Yes. Yes, go. Yes, salamat tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Nahaadit si Kapitana Mafe Velasco kan Barangay Peñaranda, Legazpi City dahil nagpupuo naman na magbaha sa mga kaharungan sa may Tibo River kan sa indang nasasakupan kan sa indang barangay na ginaba Sudike kan DPWH Region 5 dahil man sa pagkonstruhir kini panibagong dike control project na panibagong pinagigibo sa lugar. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Kapitana Mafe Velasco na kung sain ang 146 million pesos worth of project na ini sa nasambitan ng lugar sa may Proxy Hotel Albay. Presente pang pinagkukonstruhir asin dahil tagaba Sudike, arogan sa may Kapantawan. Pag minaapaw ang tubig, mapasiring sa mga arong ang mga baha. Kaya dahil kay ini, pirmi dumanti pabantayan ni Velasco sigun sa iya, takon magkaigwaning grabing paglubugan baha sa iyang ipapaibakwar ang mga residente. Nangapudan man si Velasco na kung nagpaparataas naman ang level kan tubig sa nasambitan ng lugar, makipagkoordinar tulos sa sainang barangay nga ni na matawan tulos nin aksyon. Saro pa sa pangapudan ni Velasco na dai magparalabto sa baha, lalo na kung halimbawa nagtiglubog na sa mga kaharungan, asin kung may mababakalon sa luwas, dain na dai kiproteksyon. Dapat igwa kiproteksyon ang mga bitistan, leptospirosis, delikado sa mga panahon na mga siring kay ini. Pinaglalauman man ni Velasco na ang pangako kan DPWH Region 5 matapos na ini sa Enero 2023 dahil tasigon sa iya dahil araw kay ni nagpaparauran talagang nakakapirwisyo ini sa mga araning residente lalo na pati na Tibo River ang gilid kay ini anas kaharungan. Yung mga May point man kan si Kapitan Mape. May point man siya dyan. Iyo. Araw ka na bagay pero ang bottom line talaga dyan, di magparatrapo ki basura, makatabang yan. Diba? Iyo mananggad baga. Oo. Day magparaate iling sa sobra mo lowens dyan so kanal baga dyan na pigparahrakadaan. Yan. After 1 month doon away, kasapo nung minagi ako dyan sa may libang, dyan sa may sentro, sa mga pigpararulinigan, naik Iyong po. problema? Paano ki basura? Dahil na nakakauro ko dade. Oo. Oh. Anyway, basta na. Baysa na. Alatong tang panahon ta. Yan. Oo, madali na siguro. Okay, sige. Rogers, yan tabi ang VP at mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas. Ako po, si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Katugang oras po sa Pilipinas, 6:43 na po ni Naga. Magbabalik po kami. An oras hatod sa Indukang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide sa Meticon Kreml S. Todo bilis, acid alis, in as fast as 15 minutes. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Revicon. Ilabas ang multilakas. My idea of Christmas is very simple. Loving others. Para sa kuya, Christmas is love in action. Every time we love, every time we give, it's Christmas. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero ano man ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Ano man ang kahulugan kan Pasko sa tuya, magkakaiba man ini, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilog kong pamilya, asin kan OVG and SPA family, ini po si Ate Glenda Ongbungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mas progresibong bagong taon sa tuya gabos. Hi!
Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles Tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles Tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles Tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat ng lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canjo Villar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Villar, hali sa indong mamumuto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, mga tugang, balik kita sa programa. Dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Kaya ba po mga tugang si Ange Galero? Ano ini inform ko lang po na nagbabagsak ang tinampo sa may sementeryo sa Villar. Ay forward ko tabi kay Jimmy ni ha. Double check ko tabi kay Jimmy. Initabing information mo. Salamaton tabi. Ange, good morning Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Location kan na team, yung community sa Barangay Hall kan, Barangay 28, Victory Village North. Very good. Yes. Nagpuunang ngunyan kami maging Santa Claus as in mga reindeer. Yes. May ba mangkutago ko di aba ko magparanakaw dyan? Nata. Na, dako lang na didiskudo kong bado. May nagahuho na nga ni Digday. May nagkikidit, may nagkukudot. Buda. Ang kutis ko nagkakagirisi. Pangyari. May nagipilsi sa pisngi ko. Ang cute-cute mo. Ang cute-cute. At ang yan nag-uuran. Baka nga kamu. Kuli, ano yan po? Ang purpose ka, pampainit. Ang bugiro ngayon eh. Sige, kumusta dyan? So ngayon, VP, nagpupuon na kami magtipon kan mga kaakian para sa enot na pero ka-enot ining barangay, nabibigyan ng DCGB AM para sa wish ko regalo mo. And digdi sa mitan ng barangay, 18 na sa mga makakaibahan, natatawan na regalo mga kakian. Sa tuya mga sponsors. And talagang atab pa sanay ng mga kakian na naiiling miligdi. Talagang maugma sinda bagang sa mga maswerteng napili sa Dropbox na mga nag-submit sindang wishlist para ngunyan sa Kapaskuhan na tabi pipilig sa nasambit ng lugar. First come, first serve baga kaya iyan, di ba? Murang kapukan mga aki. Ay, sige po, nagpagpag kapukan sa mga aki. Ma-interview lang po kami. Reaction mo po na parte sa inong akin disability mo wish ko regalo ko ba? Iintibihan din po sa inong linya. Maray na aga po manay. Good morning.
Hello? Hello, good morning po. Ans, di ako madangog, Ans. Hello po. Hello, good morning. Si Henry po ini. Sa Good morning DCGB. Opo. Ano po so wish kang aki mo? Black shoes po. Ano po? Black shoes. Black shoes? Pang-eskwela po. Opo. Sapatos? Opo. Babae po ang aki mo, lalaki? Babae po. Babae. Ano niya pang black shoes? Pang-school po. Ay, wow. Tamang-tama. Worth na 500 mananggan. Pwede na pong pang-eskwela. Yun po. Saan po nag-eskwela? Saan ang aki mo? Sa Victory po. Ay, very good. Okay. Pero ano po ang kanya? Ano pong grade? Grade 1 po. Ay, very good. Ano po ang ambisyon kan aki mo? Gusto niya pong maging ano, madam? Maging teacher daw po. Gusto niya maging teacher. Magayon yan, di ba? Gusto niya maging teacher. Nagdadamog po ko yun sa mga sponsors tabi na nagtabang sa to para sa wish ko regalo mo. Ano pang mensahe mo sa inda? Ang mintay ko po, dakulaong pong pasalamat po na natatawan po ninda kay grant po sa wish kan mga aki. Lalo na po niya na Pasko po kaugman. Opo. Primero po yun yung pag-intra ni kanaki mo, kaninot, naka-join na po kamo sa Kaninot DCG. po, nakasabay man po kami. Ay, very good. Paano po naraman na igwagiraray niya na taon kay wish ko regalo mo? Ano po ako ni pagawad mo ni Stepona. Inistoryahan ka? Iyo po. Kaya po naka-entra girare sa aki mo. Iyo po. Pero pang edad ka na aki mo? Ano po? Pero pang edad? 6 years old po. 6 years old. Okay? Sige po, madam. Merry Christmas po, ha? Merry Christmas. Merry Christmas po sa inyo. Salamat. Sabi na lang sa aki mo, ipagpadagos ang pag-eskwela. Opo, thank you. Okay, welcome po. Okay. So yan po, VP, sir, sa mga magurang diktikan ng beneficiaryo ta napilit ang kakian. Oo. For, So ano, tabian, pigtiri po na lang nindo dyan. VP? Pigtiri po na lang nindo dyan sa mga akita. Siyempre nga ning madali, ano? Tapos mauran-uran pa kay VP mo niya. Oo. Mas maray para sa mo na idarami din sa barangay hall na lang para sinda sa mga aki mismo tayo magkahilang and na imauranan. Aha. Okay. And so okay. far, very supportive ta VP and mga kaakian digdi sa aktibidad and ang mga magurang yaon mismo digdi nagharatod kan sa mga aki. In a while, mapuuna po kami VP kang distribusyon and kaibahan ko digdi si Angel Mostasa, si Ate Tresha Litana and si Kuya Boy sa mobile. Kami ko niya naagaan na naglilibot sa mga barangay. Ang sunod kayo ni, nadudumanan ming barangay is Victory Village. Ayun. Victory Village. 27? Kay Kap Joy Bahoy. Iyan. Ay, di ba, pwedeng di ka mo doon makuhaan, ka problema. Tas baka may pamahaw dumaan. Dakol naman. Masaga di si Kap Joy. Problema na naman yan, solusyon niya kayo rin amigo. Okay, good luck na lang sa inyong bata mauran. Ingat ka mo, Ans, ha? Roger, tabi VP. Okay. Sa tabi VP, kaibahan ang team kan wish ko regalo mo, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa report. May dagdag lang na informasyon dito tungkol duman sa airport mas klarado ini sabi ang nakabugtak sa ticket sabi digdi pero ba din sa kuya ni Sir Nonoy sa moy atabing chairman kan board of directors kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Ang nakasurat pala sa boarding pass Manila, Ninoy Aquino. Yan. Tapos, Terminal 2, sa baba ang direksyon niya, Daraga, Bicol. Nakasurat pala ni. Daraga, Bicol. Mas magayong kuta, pag nag-announce, di ba? Pag nag-announce, okay na, klarado na ini. Kaya pag nag-announce tabi, isasabay mo, Daraga, Manila flight nga, bound for Daraga, Bicol International Airport. Yan. Mga araw kayo niyan, Tini, klarado ini sa mga passengers. Pero pag nag-announce, nagbabasa, pag nag-announce, dapat flight, bound for Daraga, Bicol, yan, International Airport. Mga di ba? Mas lalong klarado sa mga pasahero. Salamat. Pinurban sa ko ni Sir, ito tabi na ticket. Siguro may nagpurod magato kay Sir Jose Locsin. Mga tugang nakuha na ito, na detalying ito. Okay? Sige po. Jomar Bien, mga tugang may dagdag na report, hali po dyan sa luwas, may kinaraman po sa mga tinampo sa Lenderos kan Barangay Buhatan, asin Barangay Alimsog, Santo Domingo Albay, mantinidong ipinagbabawal ang pag-agi dahil sa peligro kan landslides. Aramon tada po kung saan maagi ang mga bihikulong dating nag-aragi digdi. Good morning, Jomar, come in.
Salamat, BP. Good morning. Nga taday akong monitor sa cellphone. Anyway, Mm. tayo manag-feedback. No. Okay, yan ang pinagkumpirmar ko niya na aga sa DCGB News ni Mark Ian Shapno, ang MDRRM officer kan Santo Domingo. Susug kay Shapno na kasoon nagkaiguan in landslide sa Linderos kan Barangay Buhatan na sinalimsok kan Santo Domingo na nagkausa tangani na maulang antinampukan mga rakpa. And tulos man na uminaksyon digdi ang DPWF sa asin pinagklara rin alagad ngunyan mantinidong ipinagbabawal kang MDRRMO kan Santo Domingo ang pag-agi sa naunang bita na tinampo susug sa iya yaon ang posibilidad na magpadagos ang pagtiris o landslide asin delikado na habang may nag-aagi mangyari ini mapiligiruan ang buhay kan tawo dahil ang kaini ang mga mapasiring sa alimsog pigabisuan ni Shapno na maglikaw ng una mag-aging una ini sa Bariu Bakakay para makanto sa indang lugar. Ang iba pang lugar na daima na apektaran kang naunang bita na landslide diretso magkilari ang dalan na halika sa sentro kan Santo Domingo kung mapasiring ka sa Cagraray Island. Solamente na naapektaran ang pasiring sa alimsog na kinakaipuan na maglikaw tangani na makaiwas duman sa pigla landslide na lugar. Siguro palang tabi yung marki alternatibong ruta, no? Igwa. Likaw o garing malikaw, medyo harayo na andumanan, pero makakantos manggiraray. Yes. Okay. Importante. Maski may doon distansya, basta safe paabot sa destinasyon, panudumanan, di ba? Mas maray lang pa siguro, kaysa mag-risk duman sa halipot na araning lugar, pero baka mag-landslide, madara ka pa duman sa ibaba. Yes. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, si Jimmy, nasa linya. Come in, Jim. Good morning. Yes, salamat, BBP. Sige pa ang uran. Unlimited. Albatana. Sa agada, medyo maluya-luya ang uran. Pero pag Huwebes, Biyernes, mabalik sa dati na mauran. Sabi kang Pag-asa. Di ba? Okay. Sige. So, may unit na pinagmumonitor niya to. So, Barangay Masarawag mo niyan, na sa tinampo, nasa ibabaw na, imbis konkreto, bye-bye. Pigbubulos itong mga hali duman sa mga kanal na konektado sa Bulkang Mayon. Kaya nga ni baka na panahon pa ni Gobernador Noel Rosal na pinagpapara proposisyon ni Mayor Chino Garcia magka-result in an mga ini nga ding magkaiguan in direksyon may dirihir ining mga nag-aarano digding bye-bye ka po asin nani ba ma-move out na ini asin na mga dapat kayo na mag-aarali nagbubuluntad man itong sa mga quarry concessionaire provided na makuha man sinda ki permit alis sa Penro dahil sa naiko-converter pa ninda ini ay papabakal pa bilang kwarta. Ngunyan, ining sa tinampo sa Barangay Masarawag BBP, tanganing maging passable, ang mga quarry concessionaires, iyon na daan nagbubuluntad na mag-pull out ka na mga inipig, susud-sud ka sa indang mga equipment, dahil na ipapabakal pa ang bagay na ini. Kaya medyo less na sa trabaho ka na lokal na gobyerno. Takunda maobligar sinda na magpaluwas ki heavy equipment o baka mag-request sinda sa DPWH. Pero sa araw kaning sitwasyon, sa mga parakwari na data BBP, sa mga heavy equipment ninda, iyo na move out kani hali sa tinampo tanganing maging passable ang lugar na ini. Haros kada bis na iguanin mga paguran, iyo na in sitwasyon ligi sa Barangay Masarawag ang tinampo natatabunan kan mga pinag-aaranod na mga volcanic debris dahil ang tadaiman in outlet na pwedeng diretsong maagihan kani na dahil malikayan ining mga tinampo hindi sa Barangay Masarawag, Barangay Maipon, asin pasiring duman sa Mulad Bukad Grande. Yan ta BBP yan sa tayo mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwa. Alas 9 na nin pag-aaga. Mga tugang sa tuyang programa.
Mabalik ako alas 3 in hapon sa programang Pink Yun Mo Baby. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Di pong personalan, kita po mga tugang naghapot lang. Mga kahaputan, ang sarong bagay, asin sarong isyo, masolusyonan. Mga kasimbagan, ang katuyuhan, ang sarong bagay, dapat malinawan. Nan po kitang 7 o'clock o 9 o'clock in the morning. Salamat po kasi nung pagantabay. Do not forget to smile. GB as all. God bless us all. Lakaw. Padanayon ang pagkamuot sa kapwa. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X.